Assalamualaikum Ustaz. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Assalamualaikum Ustaz. Bolehkan kita Mohon penjelasan mengenai makna hafiz yang kadang-kadang disebut dengan hufaz. Adakah perkataan ini terbitan dari hafiz salah satu al-asmaul husna? Betul. Hafiz kan akan pusing. Hafiz, hufaz, tahfiz. Al-Hafiz. Al-Hafiz adalah nama Allah yang membawa makna yang memelihara. Yang membawa makna yang memelihara. Itu makna asalnya. Itu sebabnya orang yang memelihara ayat-ayat Al-Quran dipanggil dengan Al-Hafiz. Kalau itu satu orang. Singularnya Hafiz. Ustaz A Al-Hafiz. Karena dia hafal Quran keseluruhannya. Dia pelihara Al-Quran itu dari sudut bacaannya, dan sepatutnya juga dia pelihara maknanya, dia pelihara dalam pengamalannya, sepatutnya. Itu sebabnya bagi Ustaz belum cukup kalau seseorang itu hanya hafal di luar kepala Al-Quran dari Al-Fatihah hingga Qul a'udzu birabbin nas. Belum cukup. Andai kata dia tidak jaga kandungan Quran dalam hidupnya. Menghafal Al-Quran itu sangat bagus, tapi ingat, hafiz, hafal, yang dalam bahasa kita hafal, dia bukan satu kewajiban. Itu sebabnya dari 5 kewajiban kita terhadap Al-Quran tadi, iman, tilawah baca, al-fahmu faham, al-amal mengamalkannya, tablighuhu menyampaikan. Tidak ada al-hifzu. Al-hifzu maknanya hafal, tak ada. Oleh sebab itu, jangan kita caci anak kita andai kata dia tidak mampu menghafal Al-Quran. Kecuali ayat-ayat yang mesti kita baca dalam Al-Quran, Al-Fatihah. Sekali lagi, menghafal Al-Quran bagus, tapi dia bukan satu kemestian, sebab Allah tahu sangat bahawa kemampuan manusia berbeza-beza. Itu sebabnya ada istilah hafiz. Itu kalau satu orang, kalau ramai al-hufaz. Itu sebabnya mengapa masjid di Batam itu Ustaz namakan Masjid Tahfiz. Sebab masjid itu aktivitinya bukan hanya untuk salat berjamaah yang 5, tapi dia diramaikan senantiasa dengan membaca Quran di dalamnya. Itu sebabnya kita sedang bangun di sampingnya itu asrama untuk anak-anak tahfiz. InsyaAllah. Terima kasih di atas bantuan para jemaah sekalian yang tak henti-henti terus membantu untuk cadangan Ustaz menjadi kenyataan dan realiti. Okey. Yang kedua soalannya, Ustaz, saya hendak tanya sedikit mengenai anak. Mengenai anak tidak sah taraf. Dikatakan tidak boleh mewalikan anaknya. Adakah benar? Wassalam. Hadirin dan hadirat, istilah yang sopan selalu disebut dengan anak tidak sah taraf. Kalau dulu, istilahnya anak haram. Anak gampang. Ada istilah-istilah itu dulu. Mungkin kita sudah tidak ulang lagi istilah itu. Anak haram apa sebab? Sebab baby itu muncul dari hubungan yang haram. Perzinahan. Anak gampang maknanya dia dapat anak itu dengan cara mudah. Dengan tidak perlu melalui perkahwinan yang sah.
Jadi bahasa hari ini di Malaysia khasnya anak tidak sah taraf. Itu sebabnya dalam pandangan ilmu fiqh terhadap anak tidak sah taraf boleh dikawini oleh bapaknya sebab itu bukan anaknya. Tetapi terhadap ibu tetap tak boleh walaupun itu anak tidak sah taraf sebab itu keluar daripada rahimnya. Oleh sebab itu karena anak tersebut bukan anaknya sebab dia terjadi dari hasil hubungan sumbang, itu sebabnya dia tidak layak untuk jadi saksi. Maaf, dia tidak layak untuk jadi wali. Wali mesti bapa kandung. Namun demikian bukan bermakna tidak boleh kahwin sebab ada istilah wali hakim. Sebab Nabi SAW bersabda, "As-sultanu waliyun liman la waliyalah." Liman la waliyalah. Hakim adalah menjadi saksi bagi orang yang tidak punya saksi. Ini sebagai contoh. Hakim di sini, sultan di sini dengan makna tuan qadhi. Atau juru nikah. Hari ini digunakan istilah juru nikah. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Ustaz, bagaimana sekiranya kita tahu yang seseorang itu menipu kita dan pada masa yang sama ada yang disampaikan itu menimbulkan syak. Sama ada boleh atau tidak. Atau tidak boleh dipercayai. Apa yang saya boleh amalkan untuk mencari kebenaran? Kita tahu orang tersebut menipu kita. Cuma berita yang disampaikan kepada kita itu meragukan. Tidak pasti. Apa yang patut kita buat? Sebenarnya sudah ada panduan ini di dalam Al-Quran, dalam suratul akhlaq. Nah, bila ditanya Ustaz, adakah dalam Quran dipanggil suratul akhlaq, surat akhlaq? Mungkin majoriti jawab tidak ada. Sebenarnya ada. Dari 114 surah, adakah namanya Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, dan. 3 dari akhir, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Mana ada Ustaz suratul akhlaq? Ada. Dia adalah nama lain bagi suratul Hujurat. Surat Al-Hujurat yang mengandung 18 ayat. 18 ayat surat Al-Hujurat. Ke 18 ayat ini semuanya membawa makna akhlak. Akhlak kita terhadap Allah, akhlak kita terhadap Rasul, akhlak kita terhadap sesama manusia. Itu sebabnya surat Al-Hujurat dipanggil juga dengan suratul akhlak. Pertama-tama akhlak kita dalam surat Al-Baqarah, surat Al-Hujurat. Akhlak kita yang paling utama, akhlak kita terhadap Allah dan terhadap Rasul. Sebab ayat itu diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Hei orang-orang yang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasulnya. Kata ulama tafsir ini membawa makna jangan kamu menentang Allah dan jangan menentang Rasul. Dengan kata lain, berakhlaklah dengan akhlak yang mulia terhadap Allah. Kita tahu kita dicipta oleh Allah. Kita tahu segala hajat dan keperluan kita Allah yang penuhi, supply, makan, minum, oksigen. Takkan pula Allah yang telah mencipta kita, yang telah mengadakan segala keperluan kita, lalu kita kurang ajar terhadap Allah. Andai kata ibu bapa panggil saja
kita tak mau datang. Kita dah digelar sebagai anak tidak beradab, anak kurang ajar, bahasa kasarnya, maaf cakap. Azan itu adalah panggilan ilahi. Itu sebabnya Nabi gunakan al-jafa, kullal jafa. Keras hati, sungguh keras hati. Orang yang apabila dipanggil oleh Allah, lalu dia tidak datang. Buat kerja sampai berakhiri waktu, tidak salat. Itu maknanya orang itu sudah tidak berakhlak terhadap Allah. Betul tak jasa Allah? Peranan Allah lebih besar dari peranan mak bapak kita. Mak bapak kita bukan pemberi pencipta yang hakiki. Mak bapak bukan pemberi rezeki yang hakiki. Mereka hanya menyalurkan saja, mereka penyebab saja kita wujud di atas muka bumi. Yang hakiki pencipta kita adalah Allah. Hakiki yang mencurahkan rezeki pada kita adalah Allah. Kepada Allah. Itu sebabnya suratul akhlak, surat Al-Hujurat diawali dengan jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Yang kedua Rasul. Betul tak jasa Rasul sangat besar? Dengan mengikuti jejak langkah Rasul, kita dijamin akan selamat dunia dan akhirat. Okey, Ustaz tidak bermaksud mentafsirkan surat Al-Hujurat. Tetapi apa yang Ustaz maksudkan? Surat Al-Hujurat ni ayat 6. Allah menyebut tentang apa yang ditanya. Ya ayyuhallazina amanu. Orang-orang beriman. Apabila datang kepadamu suatu perkhabaran, hendaklah kamu selidiki dulu, pastikan dulu kebenaran. Itu sebabnya apabila perkhabaran yang sampai pada kita mengesyaki, mengandung pengesyakan, tidak pasti, tugas kita bila ditanya apa patut saya buat Ustaz, cek dulu kebenarannya. Sebab dalam ilmu al-balaghah, dalam ilmu bahasa Arab, al-balaghah iaitu ilmu retorika bahasa Arab, ada satu definisi. Al-khabaru, perkhabaran, yahtamilu sidqi wal kadhib. Setiap perkhabaran pasti mengandung dua kemungkinan. As-sidqu mungkin benar, wal kadhib mungkin dusta. Itu sebabnya kata Allah dalam ayat 6 surat Al-Akhlaq tadi, surat Al-Hujurat, orang-orang beriman bila sampai kepadamu satu perkhabaran, hendaklah kamu cek dulu, pastikan dulu kebenaran perkhabaran itu. Sebab bila kamu tidak cek dulu, besar kemungkinan kamu kelak akan menyesal. Karena setiap perkhabaran langsung percaya. Itu sebabnya nasihat Ustaz yang rajin WhatsApp forward segala maklumat yang diperolehi melalui WhatsApp atau Telegram, jangan segera kita forward. Walaupun itu hadis-hadis Nabi, kononnya. Sebab hadis ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang dhaif, malah ada yang palsu. Oleh sebab itu bila kita tidak cek kepada ustaz-ustaz kita yang faham, besar kemungkinan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang menyebarkan hadis palsu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis sahih, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa yang menyebar hadis palsu yang aku tidak sebut tapi dia bilang itu aku yang sebut, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Na'udzubillah. Yang keempat, khairul fata mansyur. Assalamualaikum Ustaz, selamat pagi. Mohon izin bertanya lagi. Soalan sesuai topik kuliah pagi ini, soalannya apa bezanya ayat Al-Quran ya ayyuhan nasu atau ya ayyuhalladzina amanu atau ya ayyuhan nabi? Apakah ayat yang menggunakan redaksi ya ayyuhan nabi khas untuk nabi sehingga kita tidak wajib mengamalkannya? Bagus, pertanyaan khairul fata mansyur.
Ini orang Indonesia dari Palembang. Ustaz, sebagaimana Ustaz pernah sebut, selain menafsirkan Quran, juga Ustaz ada buat tafsir tersendiri yang Ustaz panggil dengan tafsir ayat-ayat iman. Tafsir ayat-ayat iman. Di dalam Al-Quranul Karim, ada ya ayuhan rasul, ada ya ayuhan nas, ada ya ayuhan nabi, ada ya ayuhan ladzina kafaru, ada ya ayuhan ladzina amanu. Ada 5 panggil, hey, ya ayuha itu makna wahai orang-orang yang beriman, ya ayuhan ladzina amanu. Ya ayuhan ladzina kafaru, hey orang-orang kafir. Ya ayuhan nabi, hey nabi. Ya ayuhan rasul, wahai rasul. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Berdasarkan kajian Ustaz, ya ayuhan nas disebut belasan kali saja. Tidak melebihi 20 kali. Demikian juga ya ayuhan rasul, hanya beberapa kali. Ya ayuhan nabi, hanya beberapa kali. Malah ya ayyuhallazina kafaru, hanya sekali saja disebut oleh Allah, yaitu pada ayat yang ke-7 dari surat At-Tahrim. Ayat 7 dari surat At-Tahrim yang berbunyi, ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazirul yaum. Hei orang-orang kafir, jangan kamu berdolak-dalik atau buat-buat alasan pada hari ini, sebab kamu akan dibalas sesuai dengan apa yang kamu kerjakan dulu di dunia. Ayat inilah digunakan pakai oleh ulama akidah. Ayat inilah yang digunakan pakai oleh ulama akidah bahwa kematian itu bukan akhir segala-galanya. Kematian hanya perpindahan dari alam amal kepada alam pembalasan. Ustaz ulang sekali lagi bunyi ayat. Hei orang-orang kafir, jangan kamu buat-buat alasan pada hari ini. Hari ini maknanya hari pembalasan. Lalu Allah sebut, karena pada hari ini kamu akan dibalas sesuai dengan pekerjaanmu dulu di dunia. Atas dasar itu kata ulama akidah, kematian bukan akhir segala-galanya. Kematian hanya pindah dari alam amal. Sekarang ini kita beramal, memahami Quran, mengamalkan Quran, menyampaikan Quran, sabar bila dicemooh orang. Itu amal. Di akhirat nanti kita akan dapat balasan daripada Allah. Pagi ini, untuk pengetahuan jemaah, adalah hari pertama Ustaz buat kuliah subuh. Tapi di masjid berdekatan dengan rumah Ustaz. Imam kebetulan baca pada pagi ini surat Al-Infitar dan surat Zalzalah. Ringkasnya Ustaz kata, 2 surah ini sangat berkaitan. Lebih-lebih lagi ayat terakhir dari surat Zalzalah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. 2 ayat ini dipanggil oleh Nabi sebagai ayatul jami'ah. Ayat yang komprehensif, ayat yang menyeluruh. Siapa buat baik, walau kecil macam manapun, nanti di akhirat Allah akan perlihatkan dan selanjutnya diberi ganjaran pahala. Siapa buat amal jahat walau kecil macam manapun, nanti kejahatannya atau akan diperlihatkan oleh Allah dan selanjutnya akan disiksa. Betul tak? Pergerakan kita dalam hidup ini antara 2 saja. Kalau tidak baik jahat, baik jahat. Sebabnya ketika membaca ayat itu Abu Bakar As-Siddiq menangis. Lalu ditegur oleh Nabi, "Mengapa kau menangis, wahai Abu Bakar?" Abu Bakar jawab, "Ya Rasulullah, kalau kita buat amal baik kecil macam mana pun, kita dapat pahala, alhamdulillah.
Tapi bila kita buat amal jahat kecil macam mana pun, kita akan disiksa. Lainlah dengan Tuhan. Tuhan maksum. Kami tidak maksum. Mesti ada buat salah, silap. Itu sebab saya menangis ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Jangan keterlaluan wahai Abu Bakar. Bila kamu terlanjur perkara-perkara yang tidak elok, segera tobat. Lalu Nabi baca hadis Nabi. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Tiap-tiap manusia mesti buat salah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah bertobat. Malah kita selalu sebut, di antara ibadat dengan tobat, mana yang patut kita dahulukan? Tobat dahulu. Sesuai dengan ayat 112 dari surat At-Taubah. At-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. Orang yang bertobat dan orang yang beribadat. Alhamdulillah, 5 Julai hari ini Ustaz mula bercakap di khalayak ramai, tapi tidak secara umum, hanya di masjid yang terdekat sahaja, dengan menjaga jarak-jarak mereka. Alhamdulillah, Ustaz balik kepada pertanyaan. Dari sekian banyak ya ayuha tu, ya ayyuhallazina amanu paling banyak. Kalau ya ayuhan nas tidak lebih dari 20, ya ayuhan nabi, ya ayuhan rasul hanya beberapa, ya ayyuhallazina kafaru hanya sekali, tapi ya ayyuhallazina amanu 89 kali. 89 kali. Dan dari 89 kali ini, Ustaz sudah tafsirkan lebih dari separuh. Hari ini, Ustaz dah sampai ke ya ayyuhallazina kafaru, ya ayyuhallazina amanu yang ke-53. 53 dah lebih daripada separuh. InsyaAllah nanti boleh dimanfaatkan. Ustaz tertarik menulis dari sudut ini tafsir ayat-ayat iman. Sebab Ustaz terbaca satu buku. Tahu tak apa namanya? Ayat-ayat syaitan. Yang penuh dengan perkara-perkara yang tak senonoh. Ayat-ayat syaitan. Nah, sebagai lawannya, kita perlu tahu ayat-ayat iman. Jadi kembali kepada pertanyaan saudara Khairul. Bila kita sebut tadi, Al-Quran diturunkan di Mekah 13 tahun. Diturunkan di Madinah 10 tahun. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhan nas, pada umumnya turun di Mekah. Sebab di Mekah orang tidak beriman lagi. Tetapi ayat-ayat diturunkan di Madinah biasanya diawali dengan ya ayyuhallazina amanu, sebab mereka orang-orang yang beriman. Demikian sedikit pencerahan Khairul tentang makna ayat-ayat tadi. Salam Ustaz, macam mana tak beza kalau orang petik ayat Quran by text only atau kena dengan konteks sebenar selain dari jalan asbabun nuzul? Ya, mungkin teks dan konteks ini yang kita gunakan istilah tadi itu, teks itu harfiah, literal translation. Sedangkan konteks ini dia adalah maknawiyah atau tafsir. Sebenarnya kita dapat ketahui dengan mudah. Bila tahu ayat sekian, kita buka saja Quran. Kalau itu hanya dalam bentuk teks, itulah dia teks atau harfiah. Kita tidak boleh langsung ambil pengajaran dan hukum daripada teks. Oleh sebab itu kita perlu baca tafsirnya. Hari ini alhamdulillah tafsir Al-Quran yang diterjemahkan dalam bahasa Inggeris, kita pula mahir dalam Inggeris, ditafsirkan dalam bahasa Indonesia, kita boleh dapati. InsyaAllah, Ustaz kira tak ada masalah. Untuk mengetahui, senang saja. Kita kembali kepada kitab Quran terjemahan. Kalau itu hanya dalam bentuk terjemahan, itu maknanya teks. Dan kita perlu kepada konteks, iaitu tafsir. Ustaz,
Razif. Assalamualaikum Ustaz, apakah benar berzikir dengan kalimah Allah, Allah, Allah tiada di dalam zikir yang diamalkan oleh Rasulullah? Jawabnya betul. Apalagi sampai mendakwa zikir Allah, Allah itulah yang paling afdal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut afdaluz zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Kita semua tahu la ilaha illallah ada dua rukun, nafi dan isbat. La ilaha illallah ada 7 syarat untuk melayakkan la ilaha illallah itu sebagai kunci pembuka syurga. Nabi tidak sebut afdaluz zikri Allah, Allah, Allah. Memang ada hadis Nabi, kiamat tidak akan terjadi selagi manusia dapat mengatakan Allah. Lagi-lagi ini adalah terjemah harfiah. Bila kita kembali kepada syarah atau tafsirnya, bukan itu maksudnya. Kiamat tidak akan terjadi sehingga tak seorang pun yang dapat mengatakan Allah. Bukan begitu. Bukan begitu. Tafsirannya, konteksnya, terjemah maknawiyahnya, kiamat tidak akan terjadi selagi manusia menyembah Allah Azza wa Jalla. Menyembah Allah, bukan menyebut Allah. Menyembah Allah. Oleh sebab itu, dalam riwayat yang lain, kita dalam memahami sesuatu, jangan fokus kepada satu hadis saja. Kita perlu tengok juga hadis yang lain. Barulah kita dapat terjemah maknawiyah yang sempurna. Apa yang disebut dalam hadis yang lain? Bila Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menamatkan alam ini, alam dunia ini, Allah Subhanahu wa taala akan turunkan satu angin yang akan melanda manusia. Dia hanya akan mematikan orang yang menyembah Allah. Kalau masih ada waktu itu. Orang yang menyembah Allah dimatikan oleh Allah dulu. Belum kiamat. Sebelum kiamat, Allah akan turunkan satu angin. Dia hanya akan mematikan orang-orang yang hanya menyembah Allah. Setelah mati semuanya seperti biasa, tinggallah yang hidup itu orang yang tidak menyembah Allah sahaja. Setelah peristiwa itu, baru terjadinya kiamat. Ini maknanya. Bukan Nabi bermaksud, hendaklah kamu berzikir Allah, Allah, Allah. Okey. Perkara ini Ustaz dah jelaskan sebenarnya pada sebelum ini. Mudah-mudahan dapat difahami. Azillah dari jamaah Zoom. Apakah fadilat sedekah Al-Fatihah kepada orang yang hasad, dengki, berbuat jahat kepada kita? Allahu Akbar. Apakah fadilat sedekah Al-Fatihah? Hadirin dan hadirat, dalam Islam tidak ada istilah sedekah Al-Fatihah. Sedekah Al-Fatihah kepada orang mati pun tak pernah ada disebut oleh Nabi dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya dalam pemahaman saja. Okeylah, Ustaz tidak bahas bab khilafiyah. Dan ada pula, bangun tidur hendaklah kita sedekahkan Al-Fatihah untuk diri kita. Tak ada istilah sedekah ni, tak ada. Cuma terhadap orang yang hasad pada kita, doa. Yang betul tu doa, ya Allah, berilah petunjuk kepada orang-orang yang dengki dan hasad kepada saya. Saya cuba menyampaikan kebenaran, tapi mereka tetap dengki dan hasad. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita maklumi, dalam ceramah kita 2-3 bulan yang lalu,
Ada 30 perkara yang boleh mengakibatkan amal kita rosak. Satu di antaranya hasad. Sesuai dengan sabda Nabi, innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Sesungguhnya hasad dengki memakan amal baik orang berkenaan sama dengan api makan kayu api. Itu sebabnya yang paling betul doakan. Doakan supaya dia tidak hasad lagi. Dan bagi kita pula yang orang dengki sebenarnya mendatangkan kebaikan untuk kita. Sebab bila dia hasad pada kita, bermakna dia telah berbuat jahat pada kita dan kita nanti di akhirat layak untuk mengambil amal-amal salehnya kalau ada. Untuk dianugerah atau ditransfer kepada kita yang didengki. Itu sebabnya ulama zaman silam kalau tahu dengan pasti ada orang yang hasad dan dengki kepadanya, dia akan bawa hadiah untuk diserahkan. Terima kasih kerana awak dengki dan hasad pada saya. Kan itu bermakna nanti di akhirat saya layak mendapat amal baik awak. Allah akan transfer kepada saya. Begitu kata para ulama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ummu Atifah. Salam Ustaz. Terdapat ayat-ayat Quran yang diulang-ulang, contohnya pada surah Ar-Rahman. Begitu juga dengan kisah para nabi yang diulang-ulang pada surah yang berbeza. Apakah hikmah pengulangan tersebut? Minta Ustaz beri pencerahan. Baik. Hadirin dan hadirat. Jangan kita tuduh apalah Allah ini. Kisah yang sama diulang lagi. Begitu juga dalam surat Ar-Rahman yang terdiri daripada 70 ayat lebih. Daripada 70 ayat lebih ni, setengah daripadanya iaitu 33 kali. 33 kali dari 70 ayat diulang. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ringkasnya kata ulama hadis, pengulangan itu besar faedahnya. Sebab manusia punya sifat pelupa. Bila diulang balik membuat kita ingat. Diulang balik membuat kita ingat. Diulang balik membuat kita ingat. Bukankah itu suatu kebaikan? Itu dia faedah mengapa cerita Nabi Musa pada surah ini ada, kemudian surah ini ada, surah ini ada. Dan kata ulama tafsir, kisah Nabi Musa dengan Firaun adalah kisah yang paling banyak diulang-ulang oleh Allah di dalam Al-Quran. Supaya jadi pengajaran bahawa kebenaran bila disampaikan, mesti ada penentangnya. Penentangnya kadang-kadang orang itu ada kuasa, Firaun contohnya, kadang-kadang penentangan itu datangnya daripada orang yang banyak harta, Qarun umpamanya. Itu sebabnya kisah antara Firaun, Nabi Musa dengan Firaun dan Qarun banyak disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Sebab biasanya yang suka menentang ini orang yang punya status. Apakah status itu dari bentuk kedudukan? Apakah status itu karena dia orang kaya? Dia hina kebenaran yang dibawa oleh para rasul. Itu faedahnya. Yang ke-9, second last, Haslin Osman, salam Ustaz, macam mana hendak kaitkan nur dengan orang yang membaca Al-Quran? Adakah dalilnya? Pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala menyebut Al-Quran itu nur. Nur maknanya cahaya. Nah, menurut analisa Ustaz, ini Ustaz tidak dapat dari mana-mana tafsir. Allah Subhanahu wa taala adalah nur, cahaya. Dalam surat Nur, Allah menyebut Allahu nurus samawati wal ard. Allah adalah nur langit dan bumi. Bila dikaitkan Quran dengan nur, cara mudahnya, kita tadi dah tahu dah definisi Al-Quran. Al-Quran adalah kalamullah.
dan diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril, yaitu kitab Al-Quran. 4 perkara ini semuanya nur. Apa dia 4 perkara, Ustaz? Allahu nur. Nur itu salah satu daripada Al-Asma'ul Husna. Nanti kita akan bahas Allahu nur. Pembawanya bukan Allah langsung pada Nabi. Tak, malaikat. Malaikat dicipta oleh Allah daripada nur, cahaya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Imam Ibnul Qayyim, daripada 63 nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad salah satu namanya adalah Nur. Itu sebabnya bila kita ikut sunnah Nabi, kita juga tidak akan sesat. Dan Al-Quran itu sebabnya dia dipanggil Nur. Bila ikut Quran, kita tidak akan sesat selama-lamanya. Itu hubung kait Quran itu mengapa dipanggil Nur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu pertanyaan pertama. Apakah doa yang terbaik dibaca sebelum dan selepas membaca Al-Quran? Sangat banyak. Doa dalam bahasa kita pun tak mengapa. Umpamanya sebagai contoh, kita gunakan Al-Asma'ul Husna, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Badi'as Samawati wal Ard, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Jadikanlah Al-Quran sebagai pedoman hidupku. Jadikanlah Al-Quran menjadi kesayanganku. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai tanda martabatku di dalam syurga nanti. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai pemberi syafaat untukku di akhirat nanti. Semuanya itu boleh belaka, walaupun dalam bahasa kita. Kalau ingin tahu secara pasti, bagus juga kalau Ustaz nanti type di dalam Facebook, sebagaimana Ustaz type hari ini, doa yang diminta beberapa hari yang lalu, yaitu doa tiarah, supaya kita terhindar daripada kenan atau perkara-perkara yang tak diinginkan. Kita baca doa. Ustaz dah tulis kalau tak salah tadi ke atau tadi malam. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bika. Ya Allah, tidak ada yang dapat memberi kebaikan padaku kecuali Engkau. Tidak ada yang dapat menolak mudarat atau bahaya menimpa aku kecuali Engkau. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan aku ya Allah kecuali dengan izin Engkau. Dan andai kata Haslina menginginkan doa juga untuk manfaat semua, Ustaz akan tulis dalam Facebook dan boleh dapati insya-Allah beberapa doa yang bagus dibaca apabila selesai membaca Al-Quran. Yang kedua, apakah doa yang terbaik? Sudah ya, yang terakhir. Raja Amir, ada contoh ke Ustaz pendapat Imam Syafi'i yang bertentangan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mohon pencerahan. Maaf bertanya karena ingin tahu. Hadirin dan hadirat, Imam Asy-Syafi'i adalah orang yang sangat tawadhu, rendah diri, rendah hati, tidak sombong dalam memberi pendapat. Pendapat beliau insya-Allah benar di sisi Allah. Dan Allah terima insya-Allah. Tetapi hakikatnya hanya Allah saja yang tahu. Kita tidak boleh mencela imam-imam kita. Sebab Nabi bersabda, andai kata seseorang itu berijtihad, dia menggunakan akalnya, pemahamannya, memahami satu-satu ayat sesuai dengan kemampuannya. Andai kata ijtihadnya itu benar, dia dapat ganjaran 2 pahala. Tapi andai kata dia berijtihad, ternyata salah ijtihadnya itu, dia tetap dapat pahala 1. Namun dosa tidak.
Tapi dengan syarat untuk berijtihad mengeluarkan hukum dalam ayat Quran, dari ayat Quran atau hadis Nabi, mengeluarkan hukum itu syaratnya, terutama mereka yang ingin menafsirkan Quran, mesti banyak hafal Quran atau hafal Quran, banyak hafal hadis-hadis Nabi, tahu mengerti grammar, kaedah bahasa Arab, asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat itu turun, dan. Ini namanya ilmu-ilmu alat. Imam Syafi'i dah hafal Quran sejak umur 10 tahun. Begitu juga imam-imam yang lain. Lalu mereka berijtihad. Berijtihad maknanya mengambil pandangan sesuai dengan kemampuannya. Apa kata Nabi? Bila kesimpulan yang dia ambil dari ayat itu dengan penuh ikhlas, ternyata betul, dapat 2. Bila salah, dapat 1. Itu sebabnya kita jangan persalahkan imam-imam itu. Sebab mereka tetap tidak bersalah di sisi Allah. Tentang pendapat mereka, kita tidak ambil, itu bab lain. Umpamanya tentang bersentuhan bila beruduk. Syafi'i kata batal. Imam yang lain kata tidak batal. Masing-masing bawa dalil. Ustaz tidak katakan pandangan Imam Syafi'i itu salah. Tidak. Syafi'i kata zakat fitrah tidak sah kalau tidak dengan makanan pokok. Imam Abu Hanifah kata boleh dengan uang. Setelah dipertimbangkan bahawa keperluan orang pada hari raya bukan hanya makan, tapi juga perlu beli-beli yang lain. Dengan uang lebih sesuai. Itu sebabnya kita di Malaysia, walaupun bermazhab Syafi'i, dalam bab zakat fitrah, kita ambil pandangan Imam Abu Hanifah. Jangan katakan Imam Syafi'i salah. Cuma untuk membuktikan tawaduk, rendah diri, Imam Syafi'i berkata, andai kata pendapatku, ini andai kata pendapatku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, maka campak olehmu pendapat aku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Dan menunjukkan tawaduknya beliau lagi. Ra'yi ala sawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi ala khata' yahtamilul sawab. Pendapatku benar, menurut pandanganku benar, tapi ada kebarangkalian, ada kemungkinan salah. Dan pendapat selainku adalah salah, tapi ada kemungkinan benar. Coba tengok hebatnya sifat Imam Asy-Syafi'i. Tak pernah declare pendapatku lah yang benar. Dah. Ini bagi Ustaz pandangan yang sangat bagus. Sebabnya Ustaz cuba dah ikuti pandangan Imam Syafi'i dan sifat beliau, sikap beliau dalam memberi pandangan. Mana yang baik silakan ambil, mana yang tidak baik kita ketepikan. Ini pandangan orang yang tawaduk. Bukan kita declare semua yang kita cakap itu betul. Cuma bila kita bercakap sesuai dengan kemampuan, kita bawa ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ustaz kira sampai di sini dulu pertemuan kita. Kita jumpa lagi insya-Allah pada hari Selasa. Cuma Ustaz ingin beritahu, minggu depan ini macam biasa